svo var myndin tekin hér, þú veist, þannig að... Já, nákvæmlega. Ég hefði ekki verið í strjáskonum. Já, þetta er 10. árið sem að Frostrós er núna með tónleika. Þannig að í ár verður ekstra skemmtilegt eða það bara ekstra mikið lagt í þetta og við söngvararnir erum svo sannarlega búin að undirbúa okkur. Ég er búin að vera með frá upphafi sem er sérstakur heiði fyrir mig að fá að vera með núna í ár líka. Þannig að það er ýmislegt búið að gerast í gegnum þessum ár og það er líka skemmtilegt bara hvað þetta er búið að þróast og það frábært að bara fengið að hafa vera með og upplifa þetta, að labba inn á svona stóra tónleika og syngja fyrir allt þetta fólk að búið að mjög gaman að fara út að land líka og já, ég hlakka bara til að sjá okkur. Já, fylgja. Já. Sæður efra eða neðra? Færa. Jólinn að koma? Já, það er gaman! Það er gaman! Það er snjó koma eftir. Ísingar minni, málið er að ég dekkt hana þegar að þannig að þú tekir hlutin, þá er stundið við hafið, þannig að þetta vinna með lýsingunum því.